Assam Rifles na RPI at Walegi National Secretary Thaunaujam Maheswargi mathakta laukhalakhiba legal action asi yaningde masi Assam Rifles na Thaunaujam Maheswargi mathakta laukhalakpa legal action nate miyamgi mathakta laukhalakpa action ni haina Kaisamthong Kendra Maira Paibigi member TH Chandra Sakina fongdokre Thaunaujam Maheswargi mathakta Thangalakpa legal action bu yaningdaba fongdok aduna Kaisamthong Kendra gi Maira Paibisna ngasi Kaisam Lekai Community Hall da famkiba wakat mifam aduda wafam asi fongdokibani mahangna hai Thaunaujam Maheswar asi lamdam asigi damakta sibaki daba mathauna marinja leba mioi amane mahangna Delhi da leiduna Manipur da thokliba irang asigi marik chumba wafam kaya leibak miyam mamangda thamkibani Maheswar na fongdokiba wafam sing adu lamdam asigi imasingna mangonda paudam kiba wafam ngatane Assam Rifles na Bishnupur amadi Churachandpur da imasingi mathakta chathakiba thawong khudingmak miyamna khangnaraba wafam ngatane Assam Rifles na furup amada tongsinduna thabak tawbagi mahuta pumna maki yaifana ba thabak laukhal amlabadi ngasi miyamna saunari ba se sauramloi haina fongdoke Assam Rifles Chatharaiba Thawong ase khoi asuki mati yaningde masi Chatharaiba Thawong asi Maheswar da natte Manipur da leiriba miyam praja ta chingnarakpani tasengna mana lauriba legend se akhoi Manipur praja miyam da laurakpani aduga Maheswar haiba angang asidi tasengna mathauna leiba maringje leiba sibaki daba angang moiba Manipur ima leiba ki damakta thawai ka thoage na chongthorakpadagi akhoi Manipur mayamna Delhi da amading pamatai da chatpa ngamjadaba akhoi maitai leiriba mayam sina adubu Maheswar na laga piriba paudamdi akhoi miyam na pibani Assam Rifles na chatharakiba thawong Bishempur da Manipur police ki mamang da chathagiba thawong adadigi di Churachandpur da makhoi na tawgiba thawong Churachandpur da nupi miyam na makhoi gi makhong da Assam Rifles chapi gi noina hanbiga noina lauriba thawong kari maram gi noise munna miyam na khangbiga dabani Assam Rifles ama oina ngakpa lakpiragadi maitai gi su kuki gi su animaki miyeng da yengbira magadi ngasi maitai miyam na pendriba se pendaba leiramloi